Адыгэбзэкӏэ хэт уэ къеджэ? Укъеджэ адыгэбзэкӏэ. Хэт къеджэфэ адыгэбзэкӏэ? Адыгэ щӏэс? Мис мы щӏалэм яӏэтащ. Псы ефти микрофон. Зэ тӏэкӏу дыкъикӏуэтыжын зэбдзэкӏахэм, итӏанэ дызнэсами дыпщэжын Алыхьым жиӏэмэ. Дыкъеджэ. Блэкӏахэр дыкъызэджэж. Ди фӏэщ мэхъу псори зэратха лэухьри, псори зэратха къалэмри, зэратха къалэмри, абы иратха псори. Къигъэщӏауэ хъуар зэхуэсрэ Аллаху Тэхьэлам къэхъуну абы иритха гуэр къамыгъэхъуну яужь ихьами, яхузэфӏэкӏынутэкъым. Къигъэщӏауэ хъуар зэхуэсрэ Аллаху Тэхьэлам абы иримытха гуэр къагъэхъуну яужь ихьами, яхузэфӏэкӏынутэкъым. Къемэт махуэр къэсыхукӏэ къэхъуну ятхри, тӏысыжащ. Цӏыхум блэкӏар къытехуэнутэкъым, къытехуар блэкӏынутэкъым. Цӏыхуми ищӏэн хуейщ Алыхьым и щӏэныгъэр къигъэщӏауэ хъуам къадэхъуным ипэ зэрищар, ар къызэрыхъуну щӏыкӏэри быдэу зэгъэпэщауэ зэриухар, ар зыкъуэтыжыни, зыкъуэтыжыни, абы унафэ тезыщӏэни, тезыгъэкӏыжыни, зыхъуэжыни, зыблэзыдзыни, хэзыгъэщӏыни, хэзыгъэхъуэни уафэхэми щӏылъэми къигъэщӏам зэрыхэмытыр. Ар щыщщ ӏиманым и быдагъым, къэщӏэныгъэм и лъабжьэхэм. Аллаху Тэхьэлам и тхыгъэр, И тхьэ. и тхьэгъэр къэлъытэным. Езы Аллаху Тэхьэлам и тхылъымкӏэ зэрыжиӏауэ, абы сытри къигъэщӏри, зэрыщытын хуейм хуэдэу зэтриухуэжащ. Мыри жиӏащ Аллаху Тэхьэлам, Алыхьым иуха унафэр фӏэкӏыпӏэншэщ. Унэхъуащ ухыныгъэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам дауэгъу хуэхъуар, гу сымаджэкӏэ абы хэплъэну хыхьар, гъэпщкӏуар къитӏэщӏыну щэху бзыщӏа гуэр къыщӏигъэщыну ар яужь ихьэри, пцӏыупсышхуэ, пцӏыупсышхуэ, гуэныхьыщӏэшхуэ, гуэныхьыщӏэшхуэу къигъэзэжащ. Гьэршри, тахътэр, Тахътэр. Тахътэр. Курсийри теувапӏэр хьэкъщ, ар хуэныкъуэкъым гьэршми, абы нэмыщӏми, псори абы къеухь икӏи и щхьэмкӏэ щыӏэщ, къигъэщӏахэм ар къаухьыну я къарукъым. Мис абы нэс деджар, ауэ адыгэбзэм фыкъызэрыхигъэзыхьар сэлъагъум. Гурыӏуэгъуэм ара? Адыгэбзэкӏэ гурыӏуэгъуэм ара? Абы нэс зэпкърытхащ, тӏэкӏу псынщӏэу дрикӏуэжынщи, дэрс кӏуам нэхъыбэу къыхэщар Гьэршымрэ курсиймрэ я ӏуэхура. Гьэршыр ар тахътэ жыхуаӏэра, курсийр абы и лъабжьэм къыкӏэщӏэтра. Гьэршыр Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏахэм япэ дыдэу, япэ дыдэ итра. Къигъэщӏахэм я нэхъ ин дыдэр икӏи ара. Ауэ гьэршыр и закъуэ къыхэщкъым, атӏэ гьэршыр къызэрыхэщу Аллаху Тэхьэлар абы и щхьэкӏэ зэрыщыӏэр, Аллаху Тэхьэлар абы щхьэщыуващ, жиӏэу мис апхуэдэу мис а мыхьэнэхэр иӏэу къыхэщу къокӏуэри, мис ар тэмэму къыдгурыӏуэн зэрыхуейр. Аллаху Тэхьэлар абы и щхьэмкӏэ щыӏэмэ, а и лъабжьэмкӏэ къыщыӏэм хуэныкъуэу араӏым, мыдрей къигъэщӏахэм зыгуэркӏэ ещхьу араӏым. Тӏэкӏу ар къыбгурыӏуэн папщӏэ мы уафэмрэ мы щӏылъэмрэ зэрыщхьэщытыр абы къыбгуригъэӏуэну жытӏэри щапхъэу къэтхьа. Ара щӏыжиӏэри Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах, Аллаху Тэхьэлар гьэршми, гьэршым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрми хуэныкъуэкъым, жиӏэу занщӏэу къыщӏыпигъэувэжар ара. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, истэуа алал гьэрш щыжыпӏэм и дей абы дэ къидгъэкӏыр Аллаху Тэхьэлар абы хуэныкъуэти, щхьэщыуващ, е абы и щхьэ хъуащ жытӏэу араӏым, атӏэ езым ещӏэж ар ауэдэу щӏыщытыр икӏи зэрыщыт щӏыкӏэр икӏи Алыхьыра зыщӏэр дэри акъылкӏэ абы дыхэӏэбэкъым, абы теухуауэ. Нэхъыфӏ дыдэу пхужыӏэнур икӏи нэхъыфӏ дыдэу мыр къызэрыбгурыӏуэнури имам Малик, уеблэмэ имам Малик нэхъ ипэӏуэкӏи езыр езыгъэджэжахэм жаӏауэ къаӏуэтэж ар сыт зиӏысыр а щхьэщыува жыхуиӏэм къикӏыр сыт щыжиӏэм, а щхьэщыува жыхуиӏэм къикӏыр а къикӏыращ жиӏа, ауэ зэрыщхьэщыува щӏыкӏэр Аллаху Теала дэ тщӏэкъым, абы дыщыгъуазэкъым икӏи дыщӏэупщӏэкъым, ауэди щыӏакъым, ауэди яхэлъакъым ди япэ ита щӏэныгъэлӏхэм жери абдеж щиухауэ щыта. Мис ар абы и закъуэкъым зытеухуар, Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ, мыткӏи къыдгурымыӏуэу ди акъылыр зыхунэмысу щыт ӏуэхугъуэ дэтхэнэми теухуауэ ауэдэу щыт. Ара зытетар ди япэ ита щӏэныгъэлӏхэри, ара укъэзымыгъэпцӏэжынури ущызымыгъэуэнури. Мыдрейуэ ар зэпкърызыхыну е акъылкӏэ къыгурымыӏуэр нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкърихыну иужь ихьэ, щымыуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, мыгъуэщэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Дэрс кӏуам къыхэдгъэщауэ щыта мы упщӏэм теухуауэ псалъэмакъ нэхъ къызэрыкӏахэм ящыщ жытӏэри икӏи. Нобэр къыздэсми иухаӏым а псалъэмакъыр, зым зыкъеӏэтыж, зым нэхъ еужьыхыж щыщэрэ. Ар тэмэму зи акъыл темыхуэу щыщэрэ абы теухуауэ езым къыгурыӏуэр. Уэри хьэ къыбгурымыӏуэрэ жиӏэу мис апхуэдэу нэгъуэщӏым теухуауэ зэрегупсысынур зымыщӏэ цӏыхум мис апхуэдэу щӏэгъэлъауэ къызыщӏэплъауэ мис апхуэдэу бгъэдохьэри абы ӏуэху къокӏ. Зыр щӏыщӏэплъауэ адрейм щыжьэхэлъэм и дей, а зыжьэхэлъар икӏи дэ и пӏэ исыну, адрейри къыжьэхэлъэжыну мис апхуэдэурэ ӏуэхушхуэ абы къокӏ. Мыхэм Мухьэрбий зыгуэр къагурыӏуатэӏэ? Хъунзу. Куэд, куэд, Мухьэрбий, куэд. Иджы адэкӏэ Аллаху Теалэр сыт иӏысми псоми я щхьэкӏэ щыӏэщ, псори къеухь жерикӏи. Дауэ абы зэрыжиӏар адыгэбзэкӏэ? Аршым деж. Аршри курсири хьэкъщ я. Аршри курсири хьэкъщ. Ар хуэныкъуэкъым аршми, абы нэмыщӏми псори абы къеухь икӏи и щхьэмкӏэ щыӏэщ. Щӏалэмэ къаухьын я къару. Псори абы къеухь жиӏэр псори къызэщӏеубыдэ жиӏэурэ. Дауэдэу къызэрызэщӏиубыдэр и щӏэныгъэкӏэ, и щӏэныгъэкӏэ. Амырауэ Аллаху Теала и кӏуэцӏым зыгуэр ит хуэдэу хуэдэу къыбгурыӏуэнкӏэ ӏэмал иӏэххэкъым. Ар къикӏым абы атӏэ кърагъэкӏыр Аллаху Теалэм и щӏэныгъэкӏэ дэни нос жиӏэурэ. Ауэ и щхьэмкӏэ щыӏэщ, жерикӏи ари къыхегъэщыж. Нэгъуэщӏыпӏэкӏэкъым здэщыӏэр, мыдрейхэм зэрыжаӏам ещхьу дэнкӏи щыӏэщ, дэнэкӏэ умыплъами, Аллаху Теалэр абыкӏэ щыӏэщ жызыӏа еплъыкӏэм темыхуэу.